cap ar bymtheg dros i wlad. Ond dim un ohonyn nhw ar Chris Reed pymtheg ar ei gefennau. Mas ar yr asgell y bia, ar y dde ag ar y chwydd, ond byth yn y cefen. Doeddeg i bimp. Os bydd hi'n para fel hyn, bydd hi'n gyfartal iawn erbyn yr egwyl dybiau gyda'r mantes bydd gan Llanelli wedi troi. Ond os gall Pontypridd gael un cais yn hwyr yn yr hanner, yna fe fydd pethau'n troi o'i plaid nhw yn sicr. Yn yr un modd, fe bai Llanelli yn gallu consirio rhywbeth yn yr fantes at nhw. Ond rai chwydd Gareth Simmons yn dynodi fod Rupert Moon wedi dal y bel ar ôl y dacl a chapten Llanelli wedi ildio cyfle arall i Neil Jenkins, a hyd yn hyn, mae pob cyfle wedi troi yn 3 pwynt. Llanelli fan hyn edrych yn beryglus, Greg Prosser gyda llaw yn y lein yn codi'n bert yn hyn i rhif pedwar ar ei gefennau. O, na chi pêl da iawn fyna. A Neil Jenkins ar bas i'r wael, oedd y bas braidd yn siwbedig i ddweud y gwir nones. Ond Ritchie Collins yn ymwaith tŵ yn cynnwyr thwyo yn cymwni yn gosod fyna. A mae'r bel yn ôl ar ochr Llanelli. Rhywbeth mwyn, mae'n gweld rhywbeth y fath o fwlch. Ddim llawer o fwlch. Wedi fynd trafod y bel wedi cael ei declo. Mae Gareth Simmons yn ymarfer lle a mae e'n gweud wedi rwy'n gytuno fe. Dyna ni, yr ongl oedd hi'n arfer bod yn fwy syth gan Neil Jenkins. Nawr mae'n pwyso'r bel yn ymlaen fwy fydd. Ac wrth i ni sôn am y bel, dyna Gareth Simmons yn mynd a'i chwoto i oddi wrthyn ni gyd. Munud ôl ar 20. Parc yr Arfe yn gymharol dawel. Neil Jenkins yn pwyllo ac yn llygadu. A Nelly. Ac am y 5 metro yn llwyddo. Llanelli 5, Pontypridd 15. A maen nhw gyd yn eiddo i rif 10, Neil Jenkins. Stevens, cic dda. Na, mae'n rhif grif. Ond i'n meddwl bod hi'n iawn o ran y 10 metr, rhyw 12 oedd hi, ond oedd hi dros yr ystlis. Ar yn credu fod e'n cwyno nad oes neb o'r blaenwyr wedi cael blaen i bysedd at hwnna. 20 munud wedi dod. Dwi ddim yn cofio bwlch am anaf, felly mae'r chwi bola yn ymyl. Mŵn yn ei dwy ni. Nigel Davies gydag e. Y gic. Paul John sy'n ôl. Gwaith gwerthawr gan y mewnwr. Oedd wedi synhwyro'n gynnar ble byddai'r perig. Fedi hangodd e o'r dacl a dod i'r bel na'n ddiogel. Wel, chwarae diddorol iawn gyda ddoi fewnwr. Rupert Moon, o, yn gyflym, yn glefar iawn fyna. Chwarae da gan Rupert Moon. Paul John yn sefyddoli. Taw i fai e oedd hynny. O'r fantes nhw gyda Llanelli ar ei pel nhw, ar pel Pontypridd. Ac yn ôl yn i atal y sefyllfa. O, chwarae arbennig o dda. A mae'n brynhawn cyffroes os gael wedi Stephen hyn. Braidd yn ŵr, o rach beth i'r chwaraewyr. Lain ola ar hynny'r dybiau i. Copsey'n cael ei dynnu yn honno. Ond mae'r bel wedi dod i ddwylo Prosser. Mcintosh yn gyrru yn rymus ag effeithiol. Mas a hi Jenkins. Bydd Pontypridd yn ddigon fodlon ar fantes o 10 pwynt. Gareth Simmons wedi dod nôl, wedi chwythu chwyb, ofer yw'r chwarae hyn i gyd. Quinnell yn redeg, mae'r chwyb wedi cael ei hen chwythu. Proctor lan, ond dim ond doi sy'n chwarae bellach, mae pawb arall wedi aros.